Сывлӑх сунатӑп. Шӑпах кӗркунне тыр-пул пӳлмене кӗрсен ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем тухӑҫа шутлаҫҫӗ. Паян ҫак кӑтартусене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тишкерӗпӗр тата агропромышленноҫ тытӑмӗ умне мӗнле тӗллевсем лартнине пӗлӗпӗр. Сывлӑх сунатӑп, Олег Алексеевич. Сывлӑх сунатӑп. Кӑҫал республикӑра 960 000 тонна тыр-пул пуҫтарса илнӗ. Кашни гектартан 33 центнер. Ҫак хисеп вӑл пӗтӗмӗшле ӗҫ кӑтартӑвӗ-и мӗнле шутлатӑр? Е ҫут ҫанталӑк пире кӑҫал ҫавӑн пек пулӑшнӑ? Тата калӑпӑр ҫитес ҫулсенче эпир шанма пултаратпӑр-и ҫакӑн пекех тухӑҫ пуласса? Ну, чӑнах та тӗрӗс калатӑр эсир, кӑҫал пирӗн ҫак тыр-пул калӑпӑшӗ те, пахалӑхӗ те питӗ ҫӳлти шайра. Пӗртак кӑна 92-мӗш ҫулхи рекорда ҫитеймерӗмӗр. Ун чухне 1 миллион та тӑватӑ тонна пуҫтарнӑ. Кӑҫал 960 000 тонна тыр-пул пуҫтарса илме пултартӑмӑр. Калас пулать, 33 центнер гектартан тупӑшлӑх илни те питӗ паллӑ самант. Ку ҫак палӑртусем, паллах, рекорд теме те пулать. Кӑна, паллах, тӗрлӗ тӗрлӗ япаласем пулӑшса пынӑ ман шутпа. Паллах, ҫут ҫанталӑкӗ те кӑҫал питӗ лайӑх ҫанталӑк пачӗ теме те юрать. Анчах та эпир хамӑр енчен те питӗ нумай ӗҫе туса пыма пултартӑмӑр. Ку чӑн малтанах, паллах, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу инструменчӗсем нумайлатса пани. Ку вӑл ӗнтӗ техникӑна илнӗ чухне 40 таранччен 40% таранччен субсидине ӳстерни. Унсӑр пуҫне имҫамсене илнӗ чухне тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парса пыни. Ҫавӑнпа та пирӗн республикӑра кӑҫал ҫак лайӑх тыр-пулӑна вӑхӑтра пухса илсе ӑна типӗтсе кӗлетсене хума май нумайрах пулчӗ. Анчах та калас пулать, эпир кӑҫал техника илни юлашки виҫӗ ҫул хушшипе танлашать пулсассӑн та пирӗн ҫак показательсемпе тата ӳсмелли тӗллевсем нумай-ха. Мӗншӗн тесен енчен те нормӑпа паянхи кун илнӗ тӑрӑх кашни гектара 150 лаша вӑйӗ таранччен техника пулмалла пулсассӑн эпир кӑҫал ҫак техникӑна нумай илнӗ хыҫҫӑн та пирӗн 112 лаша вӑйӗ кӑна пӗр гектара. Ҫавӑнпа, паллах, пирӗн ҫак ӗҫсене малалла та малалла тӑсса пыма тӗллевсем пур. Анчах та, калас пулать, пирӗн ҫӗр пахалӑхӗ те ӳснӗ май ҫӗре эпир тӗрлӗ имҫамсем пама пултарнипе вот кӑҫал тырӑ тупӑшлӑхӗ те самаях пулчӗ. Вот эп хам уйсене тухнӑ чухне ҫак тӗрлӗ предприяти пуҫлӑхӗсемпе калаҫнӑ чухне питӗ тӗлӗнмелле калаҫусем те пулса иртрӗҫ. Вот калаҫ пӑхатпӑр та тырӑ ҫине, вроде пӗр 35 центнер пек тухмалла ҫинче. Анчах та бункертан илнӗ хыҫҫӑн, весси ҫине кайнӑ хыҫҫӑн 60 центнер гектар пуҫне тухни, паллах, кӑҫалхи ҫул хӑшӗ-пӗрисене тӗлӗнтернӗ тет. Ну, паллах, пурте савӑннӑ ҫав енӗпе. Вот ҫавӑнпа та ҫак ҫул тата пирӗн ҫак пулӑшусем панӑ май складсем те туса хатӗрлени те питӗ пулӑшрӗ. Эсир палӑртӑр ӗнтӗ патшалӑх енчен сахал мар пулӑшу ял хуҫалӑхне ҫак техника туянма ҫӗнӗ пулӑшу мелӗсем те кӑҫал сахал мар пулчӗҫ. Калӑпӑр, хушма хуҫалӑх тытакансене сӗт йӳнелнӗ вӑхӑтра кашни ӗне пуҫне патшалӑх пулӑшрӗ укҫа парса. Ҫакӑн витӗмӗ пур-и? Калӑпӑр, выльӑх шутне эпир упраса хӑварма пултартӑмӑр-и? Тата ҫакӑ пӗтӗмӗшле сӗт калӑпӑшне илес пулсассӑн кил хуҫалӑхсем кӳрекен пай вӑл пысӑк-и? Паллах, пирӗн Чӑваш Республикинче вӑл нумай ҫул хушши ҫак пӗтӗмӗшле сӗт туса илнинчен ҫурри ытла 55% таранччен ҫак хушма хуҫалӑхра туса илнӗ сӗт. Ҫавӑнпа та кашни ҫулах халӑх хӑйӗннинчен ыйту тӑрататчӗ, вот ҫуллахи вӑхӑтра, сӗт нумай панӑ вӑхӑтра ҫак сӗт хакӗ питӗ самаях чакни. Кӑҫал та ҫавӑн пекех пулчӗ, шел пулин те. Анчах та вот эпир халӑха ӗнтӗ кам хӑй хушма хуҫалӑхра ӗне тытса усракан халӑха пулӑшу пултӑр тесе кӑҫал вот ҫавӑн пек пулӑшу пама шут тытрӑмӑр. Кам пӗр ӗне тытать ӗнтӗ, ӑна 2300 тенкӗ ӗне пуҫне, кам икӗне, ӑна 3300, кам виҫӗне те тата ытларах ӑна 4300 тенкӗ калас пулать, пуҫ пуҫне, пӗрене пуҫ пуҫне пани, паллах, питӗ пысӑк пулӑшу пулчӗ. Ҫавӑнпа та, калас пулать, кӑтартусем те самаях лайӑх пӗлтӗрхипе танлаштарсан. Енчен те пирӗн пӗлтӗр ӗне пуҫӗсем, шултра майлакаллӑ выльӑх пуҫӗ 3% ытларах чакнӑ пулсассӑн, кӑҫал 1%-ран та сахалтарах чакрӗ. Паллах, енчен те ӗне пуҫӗ сахалтарах чакнӑ пулсассӑн, сӗт шучӗ те самаях нумай пулчӗ. Ҫавӑнпа та ку пирӗн шутпа питӗ кирлӗ пулӑшу, маллӑ та ҫакӑн пек пулӑшу пулӗ. Пирӗн тӗп тӗллев, паллах, ҫитес вӑхӑтра ҫак шултра мӑйракаллӑ выльӑх пуҫ шайӗ ан чактӑр чӑн малтанах. Мӗншӗн тесессӗн, калас пулать, ялта паянхи кун ӗҫ вырӑнӗ сахалтарах пирки нумайӑшӗ ӗне нумай тытса, сӗт сутса хӑйсен ҫемйисене тытса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек пулӑшу урлӑ паян енчен те эпир ҫынсене пулӑшма пултаратпӑр пулсан, ман шутпа, ҫакӑн пек ӗҫе туса пымалла. Пирӗн республикӑра чӑнласах ҫакӑн пек пӗр-икӗ ӗне тытма пуҫласа фермер хуҫалӑхӗ уҫиччен аталаннӑ ҫынсем те пур. Нумаях пулмасть эсир Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн правлени председателӗпе Борис Листовпа тӗл пулнӑ май фермер шкулӗ пирки сӑмах хускатрӑр. Пирӗн фермерсене пӗлӳ ҫитмест е пирӗн ял хуҫалӑх енӗпе пӗлӳ паракан вӗренӳ заведенийӗсем хӑйсен тивӗҫӗпе тивӗҫне пурнӑҫламаҫҫӗ-и? Мӗнпе ҫыхӑннӑ ҫакӑ вӑл? Ну, кунта калас пулать темиҫе япала пирки. Пӗрремӗш, паллах, пӗлӳ нихҫан та ҫитмест. Мӗншӗн тесен пӗлетпӗр ӗнтӗ, пурнӑҫа мӗн чухлӗ пурӑнан, ҫавӑн чухлӗ вӗренмелле. Условисем ылмашӑнаҫ, тӗрлӗ енлӗ финанс инструменчӗсем ылмашӑнаҫ. Ҫавӑнпа та паянхи кун ӗҫлекен ҫынсене, паллах, пӗрмай вӗренсе пыни хӑйсен ҫак йывӑр вӑхӑтра ӗҫлеме пултарнине шайне, пӗлӳсене пысӑклатни питӗ кирлӗ япала. Унсӑр пуҫне, калас пулать, паллах, ҫак фермер шкулӗ вӑл уйрӑм вӗренмелли заведени мар. Ку ӗнтӗ вӑл программа, вӗрентмелли программа. Ҫавӑнпа та ҫак программӑна эпир чӑн малтанах, паллах, аграри университечӗпе пӗрле тӑвӑпӑр. Кунта ӗнтӗ ӗҫлеме пуҫлакан фермерсем те хӑйсене валли тӗрлӗ енлӗ пӗлӳсем илме пултарӗҫ, хӑйсен ӗҫне мӗнле йӗркелемелле пирки. Паянхи кун ӗҫлекен фермерсем те хӑйсене валли тӗрлӗ енлӗ кирлӗ пӗлӳсем ҫавӑнта илме пултарӗҫ. Тата ытти ҫынсене те, ытти ҫынсем кунта чӑн малтанах, ман шутпа, паянхи муниципалитет влаҫ органӗсенче ӗҫлекен ҫынсем. Мӗншӗн тесен вӗсене валли те паян тӗрлӗ енлӗ пӗлӳсем кирлӗ. Час-часах эпир куратпӑр ӗнтӗ ҫак пирӗн Чӑваш Республики районӗсенче вырӑнта ӗҫлекен ҫынсем хӑш-пӗр япаласене е пӗлмест, е вӑхӑтра пӗлсе тӑмасть. Вӗсене ҫав ҫак тӗрлӗ енлӗ паянхи кирлӗ пӗлӳсене пӑлса тени, паллах, ӗҫе пуҫарса ӑна йӗркелесе пыма вырӑнта питӗ кирлӗ япала. Ҫавӑнпа та ҫак ферма шкулӗнче ҫак япаласене вӗрентсе эпир, паллах, ӗнтӗ ҫак ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ҫынсене пӗчӗк услам ӗҫӗпе ӗҫлекен ҫынсене самаях пулӑшма тӗллев лартнӑ. Олег Алексеевич, пулӑшу мелӗсем пирки калаҫрӑмӑр. Кӑҫал пурнӑҫа кӗртнӗ тепӗр пӗлтерӗшлӗ пысӑк пулӑшу ял ипотеки. Ялта ҫурт тӑвас текенсене 1%-ран та сахалрах кредит процентпа кредит пани, паллах, питӗ пысӑк пулӑшу. Анчах малтанхи вӑхӑтра паллӑ пулчӗ, ҫынсем, паллах, ҫак пулӑшӑва илме васкарӗҫ, анчах ялсенче иккен туянма ҫуртсем е хваттерсем ун чухлӗ ҫуккӑ. Ҫак ыйтӑва мӗнле те пулсан татса пама май килчӗ-и? Ҫынсен укҫана усӑ курайманнипе каялла тавӑрмалла пулмас-и? Ҫук паллах. Ҫук паллах. Мӗншӗн тесен малтан пӑхса тӑнӑ пекех ҫак ипотека ҫине питӗ пысӑк ыйту пулчӗ. Калас пулать, пирӗн Чӑваш Республикинче чӑн малтанах 489 кредит уйӑрса панӑччӗ. Халь тата 400 яхӑн заявка пур банкра, Россельхозбанкра. Паллах, ҫак заявкӑсем нумай пулнӑ пирки, пулнӑ пирки вӑхӑтран ӗнтӗ, темиҫе вӑхӑтран ҫак хатӗр ҫуртсем пӗтрӗҫ. Анчах та ҫак ипотекӑна хута янӑ Раҫҫей Федерацийӗн правительстви ҫак самантсене пӑхса пырса правилӑсене вӑхӑтра тӗрлӗ енлӗ ылмашӑнусем кӗртсе пычӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун ҫак ял хуҫалӑх ипотекине ҫӗнӗрен тӑвакан ҫуртсем ҫине те илме пулӗ. Ҫавӑнпа та енчен те вӑхӑтра килӗшӳ алӑ пуссассӑн ҫав ҫурта туса пыма ӗнтӗ килӗшессӗн паянхи кун ҫав ипотекӑна илме пулӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ ял тӑрӑхӗнче тӗрлӗ енлӗ мероприятисем ирттерӗмӗр халь Ку ӗнтӗ кӑшта ҫӗрсем пур. Вот ҫакӑн пек хӑйне валли ҫурт тума майсем пур. Тата кӑшта ҫуртсем тума пуҫланӑ майсем пур. Тата ытти ҫӗрсене те пӑхса тухса паянхи кун пӗтӗмӗшле илсессӗн ҫак тӗрлӗ категори ҫӗрсем вот ахаль ӗнтӗ паянхи кун никама та уйӑрса паман ҫӗрсем, уйӑрса панӑ ҫӗрсем анчах та ҫурт ҫуккисем тата ҫуртсене тума пуҫланӑ ҫӗрсем. Пӗтӗмӗшле илсен 500 ытла участок парса хума пултарӑмӑр. Ҫавӑнпа та ман шутпа пурне валли те ҫӗр те ҫите, ҫуртсем те ҫитӗҫ. Тата кам паянхи кун ҫак ипотекӑна илнӗ, вӗсене валли, паллах, ҫак пулӑшу юлӗ. Унсӑр пуҫне калас пулать ӗнтӗ, ҫак ипотекӑна нумай хутлӑ ҫуртсем ҫине те илме пулать. Енчен те район центрӗсенче, пӗчӗк хуласенче ҫавӑн пек ҫуртсем пулсассӑн. Ку тата пире ҫӑмӑллӑх кӗрет, мӗншӗн тесессӗн паянхи кун район центрӗсенче, пӗчӗк хуласенче ҫакӑн пек ҫуртсем хурса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра енчен те ҫынсем хӑйсене валли пурнӑҫ малаллахи шухӑшӗсене ял тӑрӑхӗпе ҫыхӑнтарсассӑн, ҫак пӗчӗк хуласемпе ҫыхӑнтарсассӑн, вӗсем ӗнтӗ ҫакӑнта ҫак условисемпе хваттерсем илме пултарӗҫ. Кунта калас пулать ӗнтӗ, енчен те вӗсем ҫавӑнта кайсассӑн, енчен те вӗсем ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлесшӗн пулсассӑн, енчен те вӗсен ҫемйинче виҫ ача тата ытларах пулсассӑн, вӗсем вара ҫак ипотекӑна пирӗн республика бюджет шучӗпе 0,1% таранччен чакарма пултарӗҫ. Ну, ытти специалистсем 0,5 процентсен чакарма пултарӗҫ, хӑшӗ-пӗрисем 1% таранччен чакарма пултарӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑшусене килес ҫул та эпир малалла пурнӑҫа кӗртсе пыма хамӑр умра тӗллев лартнӑ. Олег Алексеевич, темиҫе ҫул ӗнтӗ калаҫатпӑр пӗрлехи бренд пирки, ял хуҫалӑх таварне пӗрлештерекен пӗрлехи бренд пирки. Ҫак ӗҫе мӗнлерех куратӑр эсир? Уйрӑм лавккасем кирлӗ-и е пирӗн ҫапах та ҫак федераци лавккисене кӗмелле-и? Ман шутпа, ҫак ӗҫе те пӗтӗмӗшле туса пымалла пӗр енчен, енчен те каналсем тӑрӑх илсессӗн. Анчах та мӗнле, паянхи потребитель, паянхи илекен, вӑл продукцине тӗрлӗ енчен пӑхать. Чӑн малтанах, паллах, унӑн те продукцине хитре пулмалла. Унсӑр пуҫне ӑна вӑл тахҫан аякранах палласа илмелле. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗнтӗ хамӑр енчен пирӗн Чӑваш Республики продукцийӗ, паха продукцийӗ, вот аякранах палласа илмелле пултӑр тесен ӑна ӗнтӗ ҫак пӗр пек брендпа вот ӳкерсе е как бы хупӑласа памалла. Да, хупӑласа памалла. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе ӗнтӗ хамӑр умра эпир тӗллев лартнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫе йӗркелесе пырасшӑн ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Чӑваш Республики продукцийӗ паянхи кун питӗ паха продукцисен шутӗнче тӑрать ӗнтӗ. Ку ӗнтӗ какайран тӑвакан продукци те, сӗт те, кондитер продукцийӗсем те тата ытти продуктсем те. Ҫавӑнпа та енчен те эпир ҫак анлӑ ассортимента пӗр пек хупласа, пӗр пек картинкӑпа пама пултарсассӑн, паллах, пирӗн вот продукцине илекен ҫынсем вӗсене ӗнтӗ аса илсе юлса аякранах паллама пултарӗҫ. Ку пӗрремӗш. Анчах та унсӑр пуҫне, паллах, ӗнтӗ тӗрлӗ каналсем кирлӗ ҫак продукцине ҫитерме. Ку ӗнтӗ пӗчӗк лавккасем те, рыноксем те, ну, унсӑр пуҫне, паллах, пысӑк паянхи кун ӗҫлекен супермаркетсем те, вӗсемпе те эпир ӗҫлетпӗр. Енчен те вот пӗчӗк рыноксем е пысӑк рыноксем пирки калас пулсан, кунта ӗнтӗ калас пулать, ҫак рыноксенче, ман шутпа, питӗ анлӑ майсем пулмалла. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах енчен те камӑн та пулса хӑйӗн продукцине хӑйӗн сутас килет пулсан пӗчӗк фермерсен ҫавӑн пек май та пулмалла. Уйрӑмах май пулмалла ӗнтӗ ҫынсен ҫак продукцине тутанса пӑхса ӑна пахалама пулмалла ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ ярмӑрккӑсем ирттерсен, тен, унта апат ҫимӗҫне ҫавӑнтах ларса ҫиме пултӑр ӗнтӗ. Вара ҫавӑнпа та калӑпӑр, ҫавӑн пек рыноксем хӑйне кура канмалли кунсенче ҫемьепе кайса ҫӳремелли мероприяти те пулма пултарӗ хӑш-пӗр ҫемьесене валли. Мӗншӗн тесен унта кайса апат та ҫиме пулӗ, пӑртак ӗнтӗ вӑхӑта та ирттерме пулӗ тата киле валли паха продукци те илсе пурте пӗрле киле таврӑнма пулӗ. Ҫак ӗҫе эпир паянхи кун Россельхозбанкпа пӗрле йӗркелесе пыма хамӑр ума тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем унччен килнӗ чухне эпӗ ҫак фермер шкулӗ пирки мар, ҫак ӗҫсем пирки те калаҫнӑ тата килес ҫул Чӑваш Республикинче фермерсен фестивальне туса ирттерме те палӑртса хунӑ. Ҫак фестиваль пирки сӑмах пуҫартӑмӑр пулсассӑн пирӗн республикӑра вӗсем чӑнах та сахал мар. Уй кунӗ иртет пирӗн, ҫӗрулми фестивалӗ, сӗт фестивалӗ, анчах пурпӗрех вӗсем малтанхи пекех калӑпӑшлӑ мар. Ахӑртнех ҫакӑ ӗнтӗ интернет халь анлӑ сарӑлнипе ҫыхӑннӑ пуль-ха. Мӗншӗн тесен унта кашниех хӑй таварӗпе паллаштарма, хӑйне ку е вӑл техника кирлӗ пулсассӑн шыраса тупма пултарать. Эсир вара ҫак куравсен малашлӑхне мӗнле куратӑр? Кирлӗ-и вӗсем пире? Паллах, кирлӗ. Мӗншӗн тесен ҫак куравсенче темиҫе япала пулса иртет. Чӑн малтанах эпир ӗнтӗ хамӑр продукцине кӑтартма пултаратпӑр. Иккӗмӗш, ҫак куравсене вӗт-ха питӗ нумай халӑх килет. Раҫҫей Федерацийӗнчен те тата ытти ҫӗршывсенчен те. Паллах, вӗсем ӗнтӗ пирӗн продукцине илнисӗр пуҫне хӑйсен технологийӗсене кӑтартма килӗҫ. Паллах, ӗнтӗ ҫак технологисене, ҫӗнӗ технологисене ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлемелли ҫӗнӗ меслетсене сӳтсе явни, эпир ҫав ӗҫсене хамӑра илни паллах питӗ кирлӗ япаласем. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек тӗрлӗ енлӗ выставкӑсене эпир хамӑр патӗнче те яланах ирттермелле тата ытти ҫӗре кайнӑ чухне те, паллах, пирӗн яланах хутшӑнса ҫак ҫӗнӗ енлӗ меслетсене хамӑр пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Анчах та эсӗ тӗрӗс калатӑр, уйрӑмах кӑҫал ҫак ҫӗнӗ коронавирус чирӗ алхасни пирки интернет шай питӗ пысӑк ӳсрӗ. Ҫавӑнпа та, тен, даже Раҫҫей Федерацийӗ ылтӑн кӗркунне текен вот Пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗнчи выставка та кӑҫал онлайн енӗпе иртрӗ. Вот ҫавӑн пек онлайн енӗпе иртнӗ пулсассӑн та пирӗн чӑваш предприятийӗсем, пысӑк предприятисем чӑн малтанах ҫавӑнта хӑйсен продукцисене паллах кӑтартма пултарӗҫ. Ку ӗнтӗ Акконд фирми те, Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ те, пирӗн продовольстви фончӗ те тата ытти предприятисем те. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек меслетсене уйрӑмах вот уйрӑмах ҫак Чӑваш Республикинче яланах иртекен фестивальсене эпир паллах сыхласа хӑварас тесе питӗ нумай вӑй хурӑпӑр. Унсӑр пуҫне тата тӗрлӗ ҫӗнӗ мероприятисем те шухӑшласа тупса енчен те вӗсем пире пӗтӗмӗшле пулӑшма пултарсассӑн ҫӗнӗрен кӗртсе пырӑпӑр. Пирӗн паянхи калаҫӑва хутшӑннӑшӑн питӗ пысӑк тав, Олег Алексеевич. Сире та. Аса илтеретӗп, паян студире Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа ял хуҫалӑх кӑтартӑвӗсене тата ҫак тытӑм малашлӑхне сӳтсе яврӑмӑр. Чипер юлӑр.